komið restina. Mér kokkur. Kanntu eitthvað elda? Eiginlega ekki, sko. Varstu lengi í sjónum? Nokkra klukkutíma, kannski sex. Sex klukkutíma. Ég er búinn að finna það. Ertu ekki hann ákveð sem að syndi að hana Vestmanni? Sundlaugur. These are some volunteers who signed up for the tests. Royal Navy. Það frægur, eiginlega þjóðhetja. Kennir nú er ekki annað en að bjarga sjálfum mér. Ég hef ekki allir reynd að